Special Intention, Engineer Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Deeds Anita David and family, Marie Malonzo, Federico Mandap, Emerito Barrera, Ariel Osepina and Joshua Joriel Macabali, Ning Torres, Gemma Lumba. Safe Delivery, Maria Lourdes Mendoza. Para kay malalagwang kapaldanan dari, Mart D. Kleiner Bayani, Elmi Ronquillo, Felipe at Corazon Pajardo, Alaysa Rain Tulio, Celia Lagason, Michael Alfaro, Ranilo Deirit, Monica De Leon, Charito Obsequio, Mark Antonio, Espiridion Kayanan, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Joy Manalo, Pat Ahos, Rolly David, Rosario de Marocot, Jeronimo Lazaro Jr. Para kingalananggang kapainawan, daring hanggang pakamanan tamo mayang unabiye, lalong-lalo na ding baldang kaladwa king purgatorio. Otang mititipon lading adwa o atlo, karing busal da tsukunganan ning Gino, mantabe ka sa Ginong Yesu Kristo, ke kaming pupuri king banal mong lagyo, potang daralit ming ke kang lugod, o Ginoo Dios mio Emmanuel. Ilagyan ng impang po ng anak po ng Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ng ginutang Yesu Cristo, ing lugod na ng Diyos, ating pamakyagom ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan. At kaya kaan timurin, May payabak kay kaingan po. ay payabak po amo. At pesta na po ng kasiping tang barangay ngayon ni San Carlos. O din pesta ng San Carlos Barameo, metong Aubispo. Nya baka ta bebe tayong matampang nga pagmasusyan iti amin ang talapat sisyan din kasalanan tamo at manyad pantad at pakalulu king hapong Ginoo.
Di kami sasadyang alang kapupusan na bangketi para karing sablang karapat dapat keka, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalolo. Ikang buntok ning metong mong katawan, bisamat bibilugan dering dakal amialiwang dake, Kristo pakalulo. Kristo pakalolo. Ikang Magdala, karing mialiwang kalam, agpangking pigkalubing Diyos, king balang metong Ginoo pakalulo. Ginoo pakalolo. Ing Diyos sa may paintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alangang Amen. manalangin tamo. Oy paming mayupaya, papanadyan mesa king kekang balayan, ing diwa ning espiritong pigkalob mo, king kekang banala obispo, i Carlos Borromeo. Makabuklat yasanang parati, ing kekang Santa Iglesia, king pamagbayo, at tutuki king alimbawa at turo ning kayang Ginoo. Apayabot miya saning larawan ng Kristo, king mabilog ayato. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magali kambe mo, ading banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibad, king sulat ng San Pablo, karing tao Filipos. Nung ating nanumang ulaga kaya kayo, ing kaya katamong biye, ang makayagom kang Kristo. Nung tuneping makapanagyag ing lugod, o ing spiritong at kaya katamungan, o ing nano pamang panirog o panalala, adwang ko kaya kayo, impamatulan nyo kong lubos, king kapamilatan, ning pami kakametong yo pamalak. Pami kakametong yo king lugod, kambening metong mong pilubluban, at metong mong panandam. E kayo sana mipapatlalo, ala na sanang mipapagmayabang, nune maging mapagkumbabaya sa ing metong at metong. Kapilan man, eyo isipan ing mas mayap kayo, kesa karing aliwa. Mipapanitindi ka sana, at emo ing sarili ng kapakanan, yang isipan ng mumunang dili, ning balang metong. Ing amano ning Ginoo. Kaya ka o Ginoo, atagpuan ko ing kakong kapayapan. Ginoo alana kako ing nanumang katasan, pepahingulutan ko na ing sablang kapag maragulan. E kuno imbutan pa, ring bagay makarangal, o nanumang bagay, lagpas king agyo kong isipan. Kontento na ako at payapa bili, kawangis ning bingot king kandungan ng induna, panatag kulob. Inya Israel, manalig ka king Ginoo, ngeni at king kapilan paman. Alleluia. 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 Ing amano mo ang tiyang sulo, amat nube king pamaglakad ko, at salayang saslag king kakong daklat. Alleluia. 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 Ing Ginoo manatili kay kayo, At kaya ka ang timurin. pabamasa king maya pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Jesus, sinabi na ning na king meto nga pamuntok ng pariseo, mengumbira kaya, neng magtao ka,
Emo ko kumbiran din kaya kang kakaluguran, o din kaya kang kapatad, o din kaya kang kamag-anak, o din makwaltang siping mong bale. Uling kumbiranda ka naman, at kanita miyablasanan ka, king depat mo karela. Dapat ning magtao ka, ding kumbiran mo, ila ring pakakalulo, ding lumpo, ding pile, ading bulag. Minwan ka, uling ila era ka ay ablasanan. Ablasanan na kaning Diyos, king sublilang miye ring banal. Ing mayap ng balita, ni kaya katamong kaligtasan. Kuryente ka, O Kristo. Ito po yung ating ginugunitang santo ngayon, si San Carlos Borromeo. Sa kanya din pinangalan itong seminaryo dito sa may Makati, ang San Carlos Seminary. At marami pong mga paring dyan nakapag-aral. At mga obispo rin, no? Alam ko kabilang si Bishop Sok Villegas sa mga produkto ng San Carlos. At ang ating sariling obispo, si Apong Dong, at si Bishop Bobet ng San Jose na mga Kapampangan. No? At si San Carlos Borromeo po, siguro kaya sa kanya pinangalan itong seminaryo, isa sa mga nagreforma sa paghubog sa mga pare nung panahon niya. No? Kasi po siya ay pinanganak nung kasalukuyang ginagawa yung Council of Trent, yung pagharap ng simbahan sa ginawang pagpopotesta ni Martin Luther noong 1517. 1517 po nung pinoste ni Martin Luther yung 95 Theses na complain niya sa simbahan. Yung nakita niyang pang-aabusan ng simbahan dahil sa mga indulgences. 1517 nung nangyari yon. Yung pong Council of Trent, yung pagharap ng simbahan dito sa ginawang pagpopotesta ni Martin Luther, na isa ring, by the way, isa rin pong Katoliko, ang reaksyon ng simbahan nagsimula pa lang yung Council of Trent 28 years later, in 1545. 1545 pa lang. At alam niya po, bali 3 stages ginawa yung Council of Trent, itong pagharap ng simbahan dito sa problema nilikha ni Martin Luther sa simbahan na nagpaiba sa itsura ng Europe ukol sa Christianity. 1545, pero nabuo at natapos yung Council of Trent in 1563. So ilang years ba yon? 1545 to 1563. 28 years din. In the making yung Council of Trent, yung respond ng simbahan dito sa ginawa ni Martin Luther. At si Carlos Borromeo, hindi pa siya pinapanganak nung nagpo-protesta si Martin Luther. Kasi pinanganak lang si Carlos Borromeo in 1535 or 1536. No? Ganun pa lang siya. Kaya nung huling yugto nitong pagharap ng simbahan sa problemang ito, sa Council of Trent, kabilang siya sa mga important figures. Isinama siya ng obispo ni Pope, si Pope Pius IV, no? Sandali. Sinama siya nitong Papa during that time na kanyang uncle. No? So, natigil po kasi yung Council of Trent, 10 years na. No? Kaya noong 1562, so siguro 1551, 1552, natigil muna yung pag-uusap bukol sa reformasyon na ito. Nung maging Papa, itong uncle ni Carlos Borromeo, na tinawag ng sarili nga niya Pope Pius IV. No? Yan. Sinama niya ang kanyang pamangking si Carlos Borromeo sa mga mahalagang tututok at
magtatapos dito sa isyong ito. Kaya yun po, in 1563, after ilang years, natapos din itong mga dapat na dokumento o repermasyon na kailangan gawin dito sa nangyaring gulo ni Martin Luther. Kaya si Carlos Borromeo po ay tinatawag na reformer. Kasi nung natapos yung mga documents itong Council of Trent, siya mismo ang nag-implement nito sa sarili niyang diocese. Kaya sa kanyang diocese, ito, dahil pagre-reforma po ito, siyempre merong pag ganyan, merong tatamaan, merong magagalit, kaya meron ding nagalit sa kanyang mga pari. Kasi ang panahon na yun, parang may mga corruption din, no? Parang pangit man marinig, no? Pero may corruption sa simbahan, may pang-aabuso, no? Kaya yan pong sinimulan ni San Carlos, no? Ang reformasyon, sinimulan niya sa kanyang sarili, living in simplicity, at yung pong yung sabi niya, yung pera ng simbahan, no, marami dito, itinapagtulong sa mga mahihirap. At sabi po niya, the charity done in the poor is done to Christ. Kaya ito po si Carlos Borromeo, sa reformasyon ng simbahan, hindi yung inatake niya yung simbahan, yung corrupt kayo, masasama kayo, hindi, kundi inumpisahan sa kanyang sarili. Kung minsan po, mayroong mga taong gustong magbago yung iba, ayaw naman baguhin ang sarili. Para bagang isang tatay na pinapatigil na wag nang magninigarilyo, inom yung anak niya, samantalang siya umiinom pa rin. Samantalang siya naninigarilyo pa rin. So si Carlos Borromeo po, para magkaroon siya ng moral authority sa pagngunguna sa reformasyon, siya mismo ang nanguna sa ganitong life of simplicity and a life of service, especially to the poor. At sa atin din po, siguro ganyan, sa panahon pong ito, kuminsan mayroong umaatake sa simbahan din, kapwa rin mga Katoliko, binabas din yung liturgy, yung mga pare, o namang kaugaling mga Katoliko. Okay lang yung mag-criticize, pero if we want reformation, hindi yung sila lang ang magre-reforma, samantalang tayo ay parang ina-excuse ang sarili. Reformation should always start within ourselves, not sa iba. If we want change, ika nga po, let that change start in us. At yan po si San Carlos Borromeo. Kaya San Carlos Borromeo, ipanalangin mo kami. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa pinakailingan. Sa bawat panalangin, sabihin natin, Ginoo, gawan mo kayong mapakumbaba, baking misan metong. Ginoo, gawan mo kayang mapakumbaba, baking misan metong. Para King Santa Iglesia, karing kapulungan pangruyo karistyo, makapasubali no sanang lingapan ding kapuspalad, at ding sablang lalawan ng mababa ning yato, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo kayang mapakumbaba, baking misan metong. Para karing pamuntok sibiku, magkapilit lasanang mitatag, at papanatili king pamisan metong ning kayakatang bansa, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo kayang mapakumbaba, baking misan metong. Para karing pamuntok akapamilya taning ketasan, sisirando ing pangsametong ning kayakatang kapamisanan, makapaisip lasano at dinandong karampatan apan lalawi at kagalangan ding aliwa, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo kayang mapakumbaba, baking misan metong.
Para kay katangan, king pamagsani tamo king lugod, pamikakapatad, parati tasa ng mumunang isipan, ing kapakanan ding aliwa, ipanalangin taking Ginoo. Ginogawan mo kayang mapakumbaba, kayang misan metong. Ngeni, aduan tamo yung sarili tang kapagnasan. O Diyos sa ginumi, saupan mo keng lugod keka, king mabilog ming puso, at lugod ka rin sablang tao, antimono makanano mong liguran. Tiyadan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Amen. King gamat mi daralami, ayining kekeng sarili, baboning altar ning biemi, pabanalan mo sa duwang ni balang paninap pangisnawami, balang isipan at daktan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugod at pakamal, king gamat lida ralami, ayining kekeng sarili, baboning altar ning biemi, pabanalan mo sa duwan mi. Manalayin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na sa ng ginunutin daon karinggamat mo, kikapurian ni kaligaya ning kayang lagyo, kikikatamoy ka sa plala at mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, baligdan mong mitmong ganaka, reting ayin, adaralami, kingkay kang altar, kaniting pestan ng San Carlos Borromeo. Gewameng metong alimbawa ning kayapan at kapag malasakitan, para king kasuywan pastoral, kapamilataning upaya niting sakripisyo, iti mamunga sanang mangayap at dapat king biyemi. Iti adan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma natilya kay kayo, At kaya kaante mo, yat nayor en puso yu. makayat nano, Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang parati at numang karino ipa, Diyos king alangang gadubos mayupaya, pagkalubmeking Santa Iglesia, itim piyestang parangal kan San Carlos Borromeo, hagyagan mo kami, kapamilataning banal ng biye. Tuturo mo kami, kapamilataning kayang pamanaral, at babyen mo yung kekang pamanganlong bilang pakibat karing kayang panalangin. Ulinita kamberi sablang koro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian keka. Banal, banaling Ginoo, Diyos sa mayupaya, mitmuing banwating yato, kingkekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad siya daratang king lagyuning Ginoo, Osana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaluin pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, mulinita pagparalampumi, papanalan mo sa dating ayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyalilang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Baya may daong kusang loob, king pamaylasad kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Piraso ne binyene ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya iti kungan at kananye, itiin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyening kalis, kaning kayang disipulo nga natanggapan niya iti kungan minom ko kaniti. Itiin kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo talang hanggang tipan.
Ami bubu para ke kayo, para karing sablang tao, banketa, may patawaran na ring kasalanan. Dabda niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. I Cristo Medea, I Cristo Medea, I Cristo Mabea, at datang yapa. Inyang inigaganakan niyo pa, ing kamatayan at paman niyo bilang may biyening anak mo, darami kaya kay ting tinapin, ing biyeting kalis, ting kaligtasan. Na yun ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangmamaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulog, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yatu, ban miganap king lugud, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at i Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Kimpong mapinanapinanit akataimikan, ganakan talangin sablang pakamalan tamong mayango na biye. Gana ka mula naman din kapatid ming pepainawan at maninayang sabing niya, lalo na de sablang malapit king puso mi, ading sablang mayango na biye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kingang, gawan mo kingang karapat dapat magkamit king biyalang hanggap. Ban kaya benang Maria, ing birhendo ng Diyos, kambe ng San Jose king esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kakabaning panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya ipang mayupayang tutu, kagumning banal espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman, king alangangga. Amen. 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 Ngayon manalantang mong kapaniligan na lugod, king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Ipami at siyo kabanwa, isang manilagyo mo, tatangke kaming kayarian mo, ipamin ko ng lub mo, kitisulip, antibanwa, ing kakanan mi, king Aldoldo, ibiyam mo kaya kami, king Aldonini, ampon ipatawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka, Anting ipamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga ni mo kaya paisaw, king tukso, naligabos mo kami, king sablang marok. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawin mi, bangking kasaupan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayang kayarian nating kayupayan nating Ligaya, ligaya manggaman, manggaman king king alanangga. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. E mo sana babalikdan, ni kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, iga mabibi at magari manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ni Ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka ang timurin. Di po may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan po, kapayapan. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako, kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kaming kapayapan. Yang malugod at maganakatamong Ginoo, ing kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato. Noon tamang makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginuig matampang tanggap kaya ka, dapat siya kasming amano mo, kumayap na. ako.
Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, King lugod mo at lingap. Salamat, King pakamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Para King giapig kalug mo ke kami. Pamangan ni Aldo babyemungan. Tuknangan ni malan ni nanumaning kailangan ni. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, King lugod mo at lingap. Salamat, King pakamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Para kat pagpingarin at kapatad, kamag-anak at kasiping bale, numan kabayating bubuat, maging maya ting patpat. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, King lugod mo at lingap. Salamat, King pakamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, King lugod mo at lingap. Salamat, King pakamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, ing banal na sakramentong tinggap ni, ipagkaloob na sana kaya kami ing tetagan at sikanan, akalupan ing kang San Carlos Borromeo, at tapat king kayang tamanyuyo, at alang kupas king lugod na. Tiyadan mi kapamilatan ng Kristong ginumin. Amen. Magandang hapon lata mo pong misa mag-umpisa bukas hanggang pong Biyernes. O akin na pang Sabado po yung misa tamo ding mutakya po keng retreat mi potana mutakya Tagaytay for 5-day or 4-day retreat. Okay po. So ulit po alang misa mag-umpisa bukas hanggang keng Friday. Akin ng Saturday ing Mass. At pakiyabe kayo po kareng pangadiyo baka ikayong ikaming pariyo, maging matino kami, at kami totopak Ang ginuman natilya kaya kayo, at bendisyonan ako ng Diyos sa may paintuto, ingib pa, ampuning anak, ampuning banal Espiritu, mayari ng kaya katang kapag masusya na may taneng luguran at siwan ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat at maya poras. Gandang araw, marami pong salamat. Aldo, Aldo, kang Maria, gagaling ket malsinta, uling yaing kekeng indu, malugut kekeng tutu, king dalise pamamuri, king reynang matas dili, ausan mia bireni